Orada sen balık mısın da buzdolabına girdin? Tavuk Evet. musun? Nesin? Balığım. Domates misin yoksa? Evet. Nesin? Hangisisin? Balık. Balık, balık. Balık, balık. Kapatayım mı dolabına kapağını? Hadi. Balık, balık donar da ondan kapattı. Ne? Balık, ya sen de balık donar. Anlamadım ki. Balıklar sadece balık donar. Ha, balıklar böyle donar mı? Hı hı. Sen orada donacak mısın? Ah, kafa gitti. Sen orada donarsan ben sana şu şarkıyı söylerim. Neden? Hangi şarkıyı söylerim? Romeo söylüyordu ya. Bir söylesene. Liga, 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 Ha, öyle değil. liga, liga, liga.